Všudzie leži snie. W przypodniejszym słońcu so zywoli, gdyż lodowe bibaski na kromie cyry. Ptaczki so nad jabłkami wesela, kotreż je im mać do snieja mytała. Zwierzęta są jara wodne, zapice są dziakowne. Siedne matca tym mlada, hacz leży w ptaczej kiesce dość sornatków. Przy dypaniu do mechkich jabłków so ptaczki zadzieraja. Nie poprzeja się słodną pizzę między sobą. Zbieraja krzydlieszka, wypuszcza tak, każ bychu się rozuli. Każdy chce najlepszy kusk. Osebie kosy przeco zase modrawki, sykorki, wroble a drugie mniejsze ptaczki wuczerieja. Jakub przy kuchynskim oknie sedzia hadryncu obkedźbuje. Za 8-letna holca je to kaž film ze stajnymi nowymi scenami. Jak so ptaczki z pyskami jeden przeciwko drugiemu przesadzia, se swoje prawo uwojuja. Maci lada jenoż, jak so ptaczki pizzę dla zadzieraja. Čo dla to czynia, maja to dość żraniu. Mać nima chwili na nie pola dać. Pater Žicu ma pełne ruce dziwa. Daj mi jeszcze po jabłku, snanu je potom kunst tej hadrynce. Jakub pyta hižo cały dzień za niekajki zabieru, żeby so jemu czas minął. Nie może wieczorny w obradzie hižo doczekać. Do południa je swoje starszej sotce jeszcze poma Boże dzieszczowy sztom wypyšić. Z mechkiej lapu je na czerwonych a srebrnych kulach proch trył. Zeleny, czerstwy, woniacy szmryk je wuj z lesa przywiez. Mać je o to prosyła, dokud so o to żenie starała nie. Hišće loni je nan štomnik obstarał, kaž kujže lito. Holčec je zrudny, gdyż na to mysli. Zajšve hody je nani pomał šprek runy nastajć, zobie dery a kruče stał. Nitko dobia prejni kruč bez neho svječić. Mać w čmowej fali przy kachlach stejo, wulki horns birno wodsydzi. Potem da birnan chwilku wustudnić, zoby je z małym nożem bielić a struhanczkom truhać moa. Dobi so dospiecha myć, mali k wieczory wszystko gotowe być. Tak prawie je wesoła mać dżęca przydzieli nie. Hewak je przy tym przeca spiewała ze swoim wysokim, nieżnym wosom. Długo hižo nie ju Jakub przydzieli spiewać słyszał, bynyż miastem zaso na korowe próby chodziła. Korowe spiewarki su po niu przyszli a jej lubie przyryczyli. Dobiš zase z domu, dobiš do ludzi. Treba me tola tvoj rjany sopran, jej reknechu. A tak bude mać po obradzeniu Božu noc, zase w cyrkwi w korze sobu spiewać.